Duplation to ages. Tell umehluko weshona le ndebele. Difference between Shona and Down. Fanana nabantu beArab. Fanana nabantu. Amandebele kala ngondo. Amandebele kala ngondo. Kathesa amandebele agcwele South Africa ngani. Ngayise South Africa hamba ngejabula lapha. Ngabebiya la, babiya sebehamba ngesipota. Ungathi meBrazil, ngicela ungithole lami ngisegoli ngale. Siyabheda mfana wami isibhedile. Uyazi isibhamu siqhumane mina. Siyaqala lesidumbu 10. Awuhlaleke goli. Sithe sinya. Kodwa uyabuyela South Africa. Uyabona amashona le ngondo. Amashona le ngondo. Amashona le ngondo. Yes. Uyazefona ese-UK. Mwana asekurari bite. Abana. Suthunyezela itikiti tukathu ye-UK. Khathesi ungaye-UK ufika uqoqode ku-public toilet. Uyezwa pane muntu. For sure. Yes. Asozafa ngondo. Awubona umndebele nqayiphemsana egirlfriend yakhe. Kuthiwa ngasihlangane erenkini. Right. Ngoba erenkini kulo ngamabhanzi kwama-20 Lama frozen. Manje amashona kanye sinjani? Bezothi msikana wangu ngathi sangane kwa chicken in. Ngoba amandebele kala ngondo. Amandebele shit. Khathi ezodriver bonke abama-taxi namabhasi ngamashona. Owindi ngamandebele. Seze kwabalata. Kathesi uwindi ngawukade umthove kuseneza yenani makhiwa 44 makhiwa Backcity makhiwa ngawusuyedla akuyehle wena kule moto esilandelayo uyazo winda bala ngondo winda bala ngondo awona windi ngayelelele ngutshela isandla siyabe sithe Cameroon amashona le problem one cabala yes amashona le problem one amashona le problem one nxa ekhulume ngana yalo ya uyazi mkhulu kule problem one uyabona mkhulu eZimbabwe izulalisani ya uyazi eZimbabwe lami ndlela ngisibuza ukuthi kanti why izulu lingasani eZimbabwe ya kune problem indaba ungacabanga ukuthi uNkulunkulu wathanga ama sanctions akula ama sanctions abantu beZimbabwe bathatha izinto ngabe bakhuleka ngesikhiwa uNkulunkulu nqayilalele uthi ongamakhiwa okukhulekayo sethatha izulu lokho ihambise emakhiwa uyabona Zimbabwe sile two tribes Zimbabwe sile two tribes Zimbabwe sile two tribes right silamashona silamandebele right yeah uyabona mkhula kumele amandebele ezwakala ikhuleka kuNkulunkulu baba wethu osezulwini mdali wesizwe sonke siyacela izulwini eZimbabwe lathi sizesute njengamanye amazwe amen right lamashona eHarare ezwakala ikhuleka kuNkulunkulu